274 pin sou. Naaiv yie ganh fiev daaih. Saa^lo^morn nyei nzung. Mv deix naaiv biux mengh waac. Deix njiec nzaangc faix aqv. Saa^lo^morn nyei nzung benx camv diuh nzung gapv daaih fiev benx yietc buonv sou. Gauh camv jiex se dorn caux sieqv baaux nzung dau jaax Hipv^lu waac nyei hoqc dauh gorngv benx Saa^lo^morn nyei nzung, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv dingc ninh ganh fiev fai mienh fiev fungx bun ninh fai fiev gorngv taux ninh. Maaih ziangh hoc Yiutai Mienh longc naaiv buonv sou porv eix leiz gorngv taux Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx, Giduc Mienh, yaac longc porv eix leiz gorngv taux Giduc caux jiu-baang. Sou gorngv, da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'nyeic zaang da'cietv yiemc, da'yietv diuh nzung, da'nyeic zaang da'betv yiemc, da'faam zaang da'hmz yiemc, da'nyeic diuh nzung, da'faam zaang da'luoqc yiemc, da'hmz zaang da'yietv yiemc, da'faam diuh nzung, da'hmz zaang da'nyeic yiemc, da'luoqc zaang da'faam yiemc, da'feix diuh nzung, da'luoqc zaang da'feix yiemc, da'betv zaang da'feix yiemc, da'hmz diuh nzung, da'betv zaang da'hmz yiemc, da'14 yiemc, da'luoqc diuh nzung. Deix se porv mengh waac nyei, wuov Saa^lo^morn nyei nzung porv mengh waac oc. Ndau wuov ninh nyei eix leiz, yietc buonv yietc buonv sou naaiv deix naaiv, ninh nyei eix leiz douc naaiv. Ninh ndau wuov mbuox mbuo maaih mbu'ziex diuh nzung. Naaiv se maaih juqv diuh, juqv diuh nzung. Ninh wuov Saa^lo^morn zoux nyei nzung maaih juqv diuh. Ninh mbuo fiev yie naaiv mv baac camv nyei. Yie naaiv mingh, yie naaiv mingh camv nyei. Maaih hietc diuh mv bei nzung oc. Baac ndau wuov horpc nyei. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo yaac tengx mbuo haih mengh baeqc oc. Saa^lo^morn se guai nyei cong-mengh mienh. Ninh fiev nyei nzung bun mbuo hiuv duqv.